Anya laki din! Ay, nang rugi gaya mo, hindi basing kawal bakay. Ha? Ay, wala kay. Nang rugi nga rudan. Iso apang panunutok nga agresay naksan iti trabaho. Nya, apay ko bang agresan ka? Tatumulong ako maamangi kampanya kini Sir Faustino. Anya, Masiguradok ngamin. Ano mga bakas mayor dito'y ili tayo, maadaanak iti napimpindas sa trabaho. hala, adaking kalay ta, bakay. Wala kay, panunutok ana imbag. Anya? Agresen ka iti trabaho? Tapno lang tumulong ka ang mga kampanya kay ni Sir Faustino? Wan ko makumare. Ay, una yan, kumare. Agpanpangot ka kadiwan no saan? Anya? Nagmayat lang nga rudan dito'y trabaho ta. Ngam agresign ka kit din? Kapula ang ita, basing kawal? Ha? Anya lakit din, kumare. No pangit ipanam iti panunot mo. Agpanunot ka na imbag. Sakpay mo nga aramidon ti may sa abanag. Oho, uray pa'y nawan ti kumakumare. Anya kuma? Wala akong paki. Oh, kasangsangpit mo pa lang, magungangot ka. Dayjay man a Maria, kunamlano asino. Ha? Tapay? Kunanakit din kanyak. Kasla sa anak kanong agpampanunot. Anya? Imbagak ngamin nga agresay naklaangan iti trabaho. Tatumulong ak amangi kampanya kini Sir Faustino kas mayor. Ngam adukit din ti bagbagan. Anya nga rutin baga naging ka? Naku nana, akasla sa anak kanong agpampanunot ay una yan. Anya? Ti awanan ba na babae? Oray man no aglinipat kami nga agkumari iti kas di nga imbagana whatever. Anya lakit din aya. Ay, napalalo at talaga tigurak iti dayjay a babae. Oh, bigbigat. Asino man ang day takagurgura mo na ya, panyang? Ha, dayjay man a Maria. Anya? Tapay manan? Agasam man. Nakuna na kanyak akasla sa anak kanong agpampanunot. Amangan matnupod no ngamin. Si kakit dimot, adamot panunot ko. Katapay nga rod anay baga naking katikastangay. Gapula ang tanakunak nga agresay nak iti trabaho. Tatumulong ak amangi kampanya kini Sir Faustino itaabasing kawal. Ibaga nakit din akasla sa anak kanong agpampanunot. Katwan mat. Anya nga minagapong agrisain ka. Kat amomatan mare, no mga bak ni Sir Faustino kas mayor, maadaanak iti napimpintas at trabaho saan aya? Kano ngay maabak, di awan, ayunay kan, agpanunot ka ngamin nga agpaiso. Pangaldawan, kumare. Saan ka kadi mapanmangan? Ingkalaang mangan. Numapan ka mangan, ingkalaang. Saan anas ka nga agawis-awis ka? Anya? Apay akasta ka matan nga agsasao, kumare. Hoy! Di nakawag-awagan iti kumari tawan ti kumarig akaskan ka, nagalas ti ugalim. Anya? Ngam sa bagay, dayto hindi mauding aldaw ko dito'y atrabaho. Ngamin, nag-resign akon. What? Maadaanak to iti napimpintas at trabaho, anya lakit din aya. Danga talaga day di babae. Danga kunakmanan. Awanan, kumare. Talaga, mat yung sakripisyo na. Di kakaisuna at trabaho na. Tapno lang makatulong ang mga kampanya ni Sir Faustino. Alaman, para makita man no agkurimot lang ti kinalaing na. Bayamon ako, mare. Kitaan tayo to numalpas na eleksyon. Numaadaan nga agpaiso iti napintas at trabaho. Aha, patyamot ng mga bak day di Faustino. Awan natin amok. Ha? Kano nagpig sa ti kalaban na ng iso. Anya laki din aya. No nangalalaan na mga miniti turad ti pakinakam alumaban kas mayor. Hay na! Makapaunlag. Naku namon, kumare. Mas dawak man iti dayapan niya. No apay kas taunay tayo na magikampanya kinkwana. Da, naimbag kumamit ano gwapo. Ang saan mo. Nyalaki din na yan.
Itaan nakaresign na kon iti trabaho. Ipamaisak at talagang timangi kampanya kini Sir Faustino lakay. Ay, uwi na ba kahit? Tainton, maadan ka iti napinda sa trabaho. Umapal to, dagiti ko kumarim asao. Ay wala, talaga ahuyudan to amin. Salbag takide. Ay, pampanunutan nga ron ba kahit? Anya nga tano, agresay nak mutlay. Ha? Agresay nak, tapno duwatang agkampanya para kini Sir Faustino. Katuan alakay. Nasaya at daytaan na panungunot mo. Wen ba kay? Itaalawas, agresay na ko niti trabaho. Tapno, tinulong tang agkampanya. Iti kasta, duwatan to ang maadaan iti napintas at trabaho. Ay na, kung naklaki din no asino ti masabat ko, si kamot gayang panyang. Ha? Ay na, nagbara ti panawen, ngam pumanagna ka. Papanamaya, nagngisit ka lang aruden. Mapan kami di ili. Mapan kami agkampanya. Apa eya? Anyat parikot mo. Anya? Ay naglastugen. No saan ka apabor iti aramidin mi awan bibiyang ko anya? Diyak ka sa pulan ti saan as supportive ako mare. Nalawag. What? Di ta ka man langan. Makaparurod ka. Da kaming tulang ti maadan iti trabaho talaga. Huyo kayon to amin. Ayo na yan ti kasta. Kasla saan da nga agpampanunot iti kasta nga aramidan da. Saan akasla? Talaga din na saan dang agpampanunod Ha? Nagawan mo tin na panunod ng agasawa. Nag-resign da iti trabaho. Gapo iti basing kawal. Nyalaki din na ya. Kunada nga raw, dumangabak ka ni Sir Faustino kas mayor dito'y ile, hayahay buhay. Tamaaddan to kano, itinapintas ka nalaglagan at trabaho. Ayo, na yun da ita akapanunutan. Kun nga raw, ayam mo pa nagiging agasawa no apay. Sapay duwada nag-resign iti trabaho na. Ay, una yan. Ay, iti ka ano man. Sana nasayat amang namnama ka dagiti politikaw. Kasayatan latang agtrabaho kinagagal. Tasaan nga isuda ti mangten iti makan iti inaldaw. Ay, anyalaki din na ya. Bertaw, apay timayabay ti panunot mo. Ha? Tata? Timay bagak lakin ka. Saan tay kumanga iya sa tibiyag tayaw kadag iti kandidato iti politikaw. Anya? Ngamain, urayan niya ti mapaspasama. Natayo mo't lang timang biyag iti bagbagi tayaw. No apa, nag-resign kayo iti trabaho yaw. Gapulang iti basing kawal. Ay una yan. Ay, nyalaki din na ya tata. Saan nyo mo't abiyag tibiyag may? No apay nga minaya, makibiyang kayo. Kit saan da kayo mo't apakibibiyangan. Mind your own business nga mina. Saan na da ita makibibiyang ti amuyaw nga aramiday. Laklakayan kayo no. Bertaw, Anya? Kasta timbagan ni Berto kada kayo, tata? ay wun nga raw. Nakuna na pa yaman nakibiyanga ka na. Idinto ta pa nangisakit ko kadakwada na dyan nga agasawa. Isuan na ibagak na dyan. Anya? Ay una yun, DJ Aberto. Gusto mo't timbagak. Asaan tayo kumamang namnama kanang iti kandidato iti politikaw. Ta iti udi na. Bagi tayo mo't lang timang biyag ka na tayaw. Saan nga isuda? Maawatan da ayagamin ti kasta, tata. Katno saan da nga agpanpanunot. Ha? Agasan man taduwada pa nga agasawa nag-resign iti trabaho. Gapula ang iti basing kawal. Ay, para makitan tuwa. No mga bakti kampanyada ang mayor da. Kit madandan taw iti trabaho. Oh, nyalaki dahil. Ay, manulangan na turog, panagbubutusin. Wan nga rod kumare. Kat asino nga iti botos mo kas mayor dito'y ili tayo. Katisigod ang mayor ko ni Mayor Kaiton, kaputan na singpet, kan pagwadan ang mayor.
kunaklakit din no ni Sir Faustino ti ibotos mo. Aha! Anya kumamot aga po nga ibutos ko dahi tao. Ropa na pailaan kat sana mapagtalkan. Akas lamot lang iti ropa da panya nga agasawa. Anya? Hay, sika talaga. Nagadumanan nga imbaga makunakon. Sana bali ata po numet. Sa pala kumaki di tadada di ta igid. Tapno mangagda ti ibagbaga. Ay, nalpasbot lang ang di pa nagbubutos. Win nga raw, naimbaglaga inta ni Mayor Kaiton tinangabagan niya. Ay wala, naimbaglagan. Anya nga mingi tinagtamtamaan na ijay kalaban na. Ay wain, napanglupay lang tinagan ni Mayor Kaiton. Iso nga imposible mait numaaba. Oh. Ay, kumusta nga tandapan niyang nga agasawa? Itaan na abak, tingkam kampanyada. Sayang lang aro ti trabaho na iday ngayon sukat da iti banag nga awan mo't kasiguraduan na. Katawan ida dagiti tatawa. Sapay kastaunay palastog dayday. Ay wala, aniya lakit din aya. Ay. Anya ka matan? Kas ka lamangin insulto. Asino aya ti katkatawaang? Hindi ba pwedeng happy lang? Anya laki din na Anya? Anya nga itapan niya. Siguro, nakaipay mo titi adal ka na kayong agasawa, tinarami diyo, anya. Ha? Itanabag ni Sir Faustino kas mayor, awan lang arod trabaho, Anya? Kasta una alastog yun, di madama ti basing kawal. Sinigurado yun, nga iso ti mga abak. Iso nag-resign kayo, pa iti trabaho yun. Isip-isip din pag may time, panyang-yang, yayang-yang-yang. Ay, kasano nga itan lakay. Awanan ti maisaang. Ay, umuun nga rod bakit? Mano pa yun nga aldaw ngayon, anusan ta tinagsida iti buggo. Naibos pekit din aji bagoong lakay. Jasin nga bakit? Adapay. Anya? Ay kat adapay alakay. Adupay. Kasla ko namot nga isumanon ti anusan ta si daan. Ay, kahit anyakay nga rod bakit? Kahit awamot trabaho ta. Mabaina nga rod amapan man nag-apply ti sigo na nagtrabahwak. Among kami nakatkatawaan nak nagiti tattao jay. Uray syakmot alakay. Kayat ko ti agsublay ti sigod at trabaho. Nga marunawak itibain ko. Ay na apaw. Kunaklaki dino asino ti masabat ko. Si kamat gayam paniyang. Apay, saan na ka nailasin, nana? Saan nga raw? Kasta unay mga minan ang isit mo. Kasla ka matan ka adaw at tinuno iti kasta alangam. Ay, naguyaw kayo matan. Kun kunaklaang. Nagapwam aya. Makikita yu lang arodan nga daimot ko abang kito. Damagan niyo pailaan. Napan ka nga ron nakisak ka. Wan, anya lakit din aya. Ay una yan panyang. Kita am day talangam ita akunak. Adayo, itilangam kumpara ini ije ayan tilinong ti pagtrabahwam. Anya? Nagkuna nga men, nag-resign kayo ti trabaho yaw, tapno lang ikampanya yo ti manok yaw. Anya nga ita. Anya lakit din aya. Nana? Saan tayo kumangamen nga iasa ka iti kandidato, iti politiko ti biyag tayo. Maawatam ti ibagbaga.
Gapo iti kano man, mga bakmanwan no saan tin kampanyam, saan nga iso ti mangbiagkan ka. No di ka, ti bukod mo abagay. Sapay la kumata na awatam timbagak. Na. Apay, uray sika kit makisiksik kakamutan, Bertaw? Ay, lalaki din. Tata, Saan ka pa yun nailasain nga po iti langam? Unang laki din no agpalpalimos. Sapay insaganak na itay barayak nga itid kukumakin ka. Ay na, una yan. anya? Ay na, Bertaw. No saan kay kumaanag-resign iti trabaho yu iday? Aging ga kumaita, kit adda kayo pala agtrab-trabaho iyay. Tata, Apay, adda yang amin ti maitid ti politikaw. Adda man siguraw, saan nga umdas a pagbiag? Mawatam, Bertaw. Saan kay tumang aming agpampanunaw? Sapay kastaunay a panagpalastog yu iday. Anya nga ita, saan magkide amaday ti makisik ka? Ang nanamay iti trabaho yu iday, Bertaw. Insukat yu lang iti politikaw. Hanya laki din aya. Si kamat gahayam, kumare Maria. Ay na, nakaskas daaw man. Kunakman no inlaksid na ko na kumare makunam. Si kakit dimot kumare. Awan day jay. Kasta aya. Kat, kumusta ngay tibiyag? Pagtrab-trabahom ngay ita. Si kakit dimot. Mapalpalabas naklang arudan nga inaldaw ang mapan makisaksak ka. Kung makitangtangdan ijay bangkag, ti akin bangkag. Damagong pailaang. Ah, kasta aya. Mapalpalabas ka siguro. Ngem, saan ka ang mailasin? Gapo iti langam. Sa bali ngamin ti langam idiket. Idi adda ka pailaang iti nanamay at trabaho. Kumpara ita. Mare. Awan din na itulong ti politiko niya. Saan tayo kumangamin namang namnama kadag iti politiko? Ta saan nga isuda ti mangipaay ti pagbiyagan? Nangabak daman wan no saan. Sinayang mo ti trabaho. Ngam alaa. Ipadas mo ti umay agaplay manen. Barang maawat ka pa'y. Anya lakit din ngaming. Panyang! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.